Takhuk Sunil Debbarma bai bukhuk Phul Kumari ni nokni kothoma. Phul Kumari nokni tangwi nokhorkha, bo kok phirogwi sakha. Khwnai naidi bukhuk Phul Kumari ni kok. Ani mung wngkha Phul Kumari Debbarma. Ang tini video ma khaikha. Ang jotono no khwnarina muchungo, saimarina muchungo je social media o je nugwi tongmani. Ang abono twi kok sanai. Ang tangwi kubun borok bai phaina nangkha. Ang tei mohai mankha. Ang jotono sanai. Ang Sunilni nogo santi maya. Santi mayani bisingtwino ang kubun borok bai phaina nangkha. Tangwi ang santi maya. Gorib hwnwi nai santi maya. Homni no nokni rwkhlaijago. Bar bar dur dur hwnjago. Mohai bwrwino ani nukhungo toniya hwno. Sunilni buma bupha chwng ano bunani kudio dugar rok lathi rio. Sunil a jora kunu kok thaisa saya. Bihik bwsano tamo hin tamo hinya bo kunu gona naiya. Bihik bwsano kunu care khaiya tongo haino boni bo. Ano aswk hor dibor dibor Sunilni bupha chwng ano nokni rwkhlai tongo. Dugar lathi rwi tongo bunani kudio. Sunil aphuru kunu kok thaisa saya. Ang gorib bwsa wngmani bai gwnang nogo hamjwk sogwi nai ang aswkno osanti wngkha, aswkno satokjakha. Ang haini bagwi santi maya wngwi kubun borok bai phaikha. Ano tabuk phano santi khe toninani rwsidi. Ano teibo ta naitukdi. Ang kaham no tongo, ano osanti ta khaisidi. Ang norok nukhungo santi khe, ang norok nukhungo santi khe ma tongyani bodol ang oro phano tongphaisinai. Norok gorib bwsa hwnwi nai ano sak nangya, haiya. Kwrwi bwsa nukmani bai ano je khuk phai hwno sao. Ang aswk horni 12ta 1ta o ang nokni rwkhlaijagwi tongo. Sunil kok thaisa saya. Ang bono bwsai hwnwi asawi bo tamo lab mankha sa. Bini bagwi kok thaisa sama kwrwi, hama kwrwi. Bwsai bwsano phwrwngkha hwnkhe bo buma bupha chongmung nangjago. Buma bupha chongmung je kini kini nangjago, borokni bwsai mankha. Bahai khe bwsai hinkha. Nwng oro bahai khe bwsai hinwi manphaikha. Hairok sajago Sunilni buma bupha chong bai. Nokni rwkhlaijago hor dibor dibor. Horni 12ta 1ta rwkhlaijago. Ang o nukhungo bahai khe santi mannai. Bwsai wngnai borok bo bihik bai kok thaisa sai. Je khuk phaino hwnjago gorib hwnwi nai. Ang o nukhungo bahai santi mannai. Chamung nungma jaga bo khondai rijago buma bupha chong bai. Salni tin bela le mai chao, ek taka kamai le khlai maya aro hwnjago Sunilni buma bupha chong bai. Joto jaga no khontai. Gorib no nakhe gorib, gorib khao rok hinjago. Ang bai swkang nai rok hwno bwsla no. Kubun borok bai nai kainwi hino gwnang sainai. Haino hwno. Hwnkhe ang aro bahai khe bwkha, ang aro bahai khe bwkha bathangnai. Ang kwrwi wngmani bai aswk khe satokjakha. Tai ano bunani kudiwi nai salsa ani bwkra nokhorwi thangkha. Sunilni bupha nokhorwi thangkha nokni, mohai bwrwi ani nukhung nokhorya sa ang tei nogo phaiya hinwi. Horni 12ta 1ta o nokhorwi thangkha. Hwnkhe ang khe biyang nokhornai aswk hor dibor diboro 12ta 1ta o. Ang sam nogo thang thwinai chwrai gwnang. Ang a nukhungo tongkha hwnkhe se Sunilni bupha tai nogo kiphilya bo. Hairok hino hwnkhe ang tai dino phaikha. Ani ma babu nogo phaikha. Ang ani ma babu nogo 21 din tongkha. 21 din tongmani yagulo Sunil kunu kok thaisa saoya. Bihik bwsa masa jama tongkha, bo bahai tong. Kunu phano swngya. Tabuk khe tamni bihik bwsa hinwi naituk. Tabuk khe tang naituk, ta naituk di tai. Bihik bwsano care khaima kwrwi. Tabuk khe tang naituk, ta naituk di. Ang nini nukhungo tongmaliya ni bagwino ang kubun borok bai phaikha. Ano a lamao kebo ta kebeng thung. Ano santi khe tonnani rwdi. Tai ani ma babu song, ani ma babu song beraina thangkha hinkhe bo bwsa nogo sable thangna muchungya tongba. Ani ma babu song beraikha hinkhe bo mwkhang maya hinjago sajago kokrok sajakya gorib hinwi nai. Hinkhe salsa khe tamo wngkha, salsa wngkha ani mano hwno gorib rok bai kainai chaliya, gorib bwsarok hairok hwno, hinkhe ani ma dukhu nangjakha ang. Jaga jomi rwphai maya rok hwno. Hairok hwnwi sao, rang puisa rok tubui maya hwnwi sao. Hinkhe ani ma babu song phuruni chimni no bwsa nogo hwnwi thangliya lachijagwi. Thangwi bo kunu se mwkhang twi se kok sajaya kunu ya wngkha ba. Thangliya ani ma babu song. Hinkhe ani babu hai kheno o koi dino thwikha. Ang Sunil song nogo santi maya, santi maya ni bisingtwi no ang kubun borok bai phaikha. Borok gwnang nai kainwi hwno bwslano ang bai swkang nai hwno. Kaithung ta tabuk. Tabuk tai gorib borokno naithokna nang. Ta naithokdi gorib borokno. Ang bwswk osanti o tong, sabo sai manai, sabo nogo sabo tamo wng tong, kebo sai maya. Ang bwswk osanti khe ma tongkha, ma chaya ma nungya rok khe ma tongkha. Songmaya rok wngphuru hwnkhe bo ano thik mote mai chariya, ano haikhe rok toni o. Gorib wngmani bai aswk ang satokjakna nangkha. Ani chwrai achai phuru ni simi no ano osanti khlaimani Sunilni buma bupha song. Aphuru simi no ano osanti khlai nangmani. Chwrai achai phuru rang khoksa phano rwi maya hwnwi nai. Aphuru simi no ano satokna nangmani. Aphuru bo haino ani chwrai 1 mas 10 din wngkha. Aphuru bo haino nokao achukgwi nai haino kutugo tongo. Sunilni bupha mohai gorib borok rokno manwi nai. wngliya, hai wngliya hinwi nai. Aphuru phano ang asugo 4ta baji tongo aphuru ang jotono muitu tongo. 4ta baji tongo. Ano kutugo gorib bwsa. Nwma nwpha chwng rang rwphai maya. Hairok hwno aphuru aswkni 4ta tamkha. Ang aphuru phano mokol mwtwi khiklai ma tongo. Asa ang hai khe hwnjagwi sajagwi tongo se. Bwsai wngni borok kok thaisa saya. Bihikno care khaiya. Ang samna se tongnai aro. Ano aphuru chimnino gorib bwsa hwnwi satokjakma nangkha. Ano aphuru chimnino mohai khaikha. Ang jotono sana muchungo. Sabo nogo sabo tamo abo to saimaya. Tamo khe ang manjakmani kokno sakha. Ano kebo ta naitukdi. Ano santi khe tondi. Ang bai swkagwi gwnang bwsa bai kainwi hwno kaidi. Ang to goribno, gorib bwsano ang, gorib bwsano ta naitukdi. Ang aswk sana muchungo, jotono no, jotono no sao, gorib bwsano ta naitukdi. Ang aswk sana muchungo, jotono no, jotono no sao. Ang omo hai wngwi nai kubun borok bai phaina nangkha, santi maya wngmani bisingtwi. Ano kebo ta naituk sidi, ang kaham no tongo. Je case rwnani hinwi, je case rwma rwngo bo jotono kiphilna di. Ano tabuk santi khe tonnani rwdi. Ang norok nukhungo santi khe ma tongyani bagwino ang nokhorwi phaikha. Ano tabuk ta naitukdi, ani lamao kebo ta kebengdi. Ang aswk sana muchungo lukurokno.